وزی چومه پیشوانی چی وانا منی گوهم گوهم خوده که از این چومه دیاربکر مرگ احمده اله بره دستگه منگی چه براد مقصده. أزربنا ربنم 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 أزب ربنا باب السلب طيب أبو الولاد خريبان خربتك كود كثير دايم هداد قتل ربنا شرك المقومي للشم خزال يسر برا باتمان قرا سيدا بكنداليو دما باب سناد جمال سوار بصند خواري بصند قسمي حتى نكشن تجارة جو اخرنا زفرة تفنا مالو ددنگ تاقو تو بسنگی ده مالا باوه مدن ناله ناله ده زفرتی و دگره کسی که خدانی خیرات رجا بکیفشنه من خط بابا و سلحت برایت الشوتی و ترکی نزانه بقربان جی لقب عیرات بن سید خانی کاله ده بجا اگره خود بکه مالا عمر محیر دولا و پریخانه در بکه به دست بردانه بجو بلا برخه مالا اسوه سیدو ده سیر بکد عشیرات آمیر نمانه یکی بنامه تفنگا خوب گره چند روژه کل هوار عقیده مالا باویم درجه رو و بالگی و برپاله حضر بنی ربنم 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 أزب ربنا بام السلام طيب تنم أول ولات خريبان خربتك كود كسير دا برنامه آواز زیرین مرحبا ام ایرو لباطمانه آنگو اله میوان اکران ونه میوان گلک به هجار لهمبری و به او هم ستران کلام هم جو خواب دن آسکرن به کو ام زیده نها دست پیک درش بکن ام ما فاخفتن بدن میوان خوی گلک به هجا پشتره آخافتن صحبت و هوانا و کلام مین پیدر پی لپی هف دوباره ما مستد بخیراتی سر سرا سر چاواتی گلک سپاس صاحبی برخدار بین انشالله سر چاواتی ما مست ام اله جهک بجیا گلک هلا ده وقت دیروکی جی همانا وای مدکار پیناسه بکه ام ایرو رو نشتنه ام لهمبری تماشاوانه خونه ام برنامه آواز زیرین ایرو تبخن میوان بری کم دست برنامه بکن هنک توتکاری خواب ما و تماشاوانه ما بدین آسکرن. بله گلک سپاس کم نها تباسا الهی کر هرم خرزای اله. بله. هرم خرزای زانید هلا هنری دا چنده دا گلک یعنی پیشکتی ام کارم بیجن ما پای بوتان را ام کارم کردستانی هرم خرزای. سرانه گلک خوش و رنگ برنگ هنه. و هرم دا دولمه دا هلا سران بیجی دا سران گوتنه دا. هلا دنگ بیجی دا گلک پیشکتیه. از اوزان هادی شوج هرم باتمانه هرم رشکوت ام کارم بیجن به اصل خو از هرم بکرا لبلی ام ودری جیان کرنه دمک دوره. از باورم مالا دنگ بیجا بریا 12-13 سال بری از وقت خروجی کی مالا دنگ بیجامه ما آواکر لبلی بمخابن یعنی وان ده سلات دارا عزم نکرن پشتی قیوم مت شهرداری متدی دستکفتی کردا تم دستیتی نسره یا جرا کدنی قیوم آویت نمارا دنگ بیجاج دیسا پایویرا دیسا مارا دنگ بیجا ما آواکر یعنی جبونا متدی اوکنینه یعنی او چقاشی جیکی بگرنم جیکی دنت کارن نکنه جی ناور ناکه ناور ناکه امکان نه کرد بر خود دن تجارت جی سریش کسی را دانارینه دهلا مرخاسی داشی دهلا هر هلی داشی. Yanî ber xwe dane û tim jî karê xwe berdewam dikin. Em serkeftinê dixwazin mamoste. Spas. Mamoste niha te behsa mala dengbêja kir, xebatê dengbêjiyê kir, te got qasî 12 13 sal ez vî xebatî dimeşînim. Niha pekî rewşa xebatê we çawa ne em bêjî hêla dengbêjiyê de? Gelek baş e, wek hûn dizanin careke ne dîsa em şermezar dikin wan desthilatdara yanî dîsa Beriya em bêjin şeş heft meh berê wek salek berê em bêjin dîsa tedî destkeftiyê Kurda wek şaredariyê me dîsa qayûm avîtine serê lê belê bi avetina qayûma wan re ez wek berpirsyarekî mala dengbêja Ozan Hadî min hemen gazî hevalê xwe kirin min got em dîmenê xwe ji vê dirê hildin em ê herine navenda çanda bihar ji ber ku Navenda Çanda Bihar cihê me ye. Careka dinê me dîsa li wê dirê cihê xwe raxist û me dîsa em bi wan re nexebitîn. Yanî destkeftiyê Kurda ew ê dist dêne serê, mimkun nîne em bi wan re nexebitin û em bangawaziya min jî ez dibêjim hunermendê Kurda bira bi wan çend gotinê ku di televîzyonan de dibêjin bira bi wan re nexebitin. Ewana dijminê Kurdan e yanî bi zimanê Kurda dijminiya Kurda dikin. Bira kes bi wan re nexebite, ew ê xwe nas kiribe ji xwe naxebite zaten. Ax lê dayê dayê oy lê lê dayê fermane fermane dayê oy. De dewleta Roma xayîn li ser serê hevalê Nesîb Keke Kamuran xwişka Hêlîn heyla dayê kirin axirê dewran dayê oy lê dayê û de roka mavî to jalî botaş rohilatê De şewq û şemala xwe dabû Batmanê heyla dayê gundê Şabê Satarê nav rûyê Dorlîçkê Gaza Mîlka heyla gundê Eca bi şev û telha û li berî tatê û heyla kulê tê bi kulbî bikevî derê mala mîta van bêbexta wele çawa xeber dane qereqola herfasê bi şêriyê alaya Batmanê tabûra qozix Heyla dayê bişewite qereqola welo Bekirxanê Lê lê dayê buhare Lê xweş buhare De dengê tivingê Roma xayîn li ser serê hevalê Nesîb Kekê Kamuran xwişka Hêlîn Heyla dayê dijwar e law Lo çiqa tale û Da dayika qedir ya dayika keze şewitî digo gelî rişkota heware Lo sed heware û Hûn ê hewarekê bidin çiyayê xerza cem hevalê firok mizgîna koçer Hûn ê bêjin dewleta Romê li ser gundê Eco kiriye axirê dewra Ne dayê lê dayê Heta sax bim li dewrana dinyayê kula hevalê Nesîb Kekê Kamuran xwişka Hêlîn wele ji dilê me derna dayê Mamoste min ev bigotîbîya niha li ser xebatê we bandorek çawa dike? Em bêjin hêdî hêdî kombûyînek çêdibe, hûn cih ava dikin, hûn dirûnên, dengbêj li hev dicivin, hêdî hêdî hinek xebat derdikevin pêş. Piştî hingê em bêjin ev desteserkirinê ku te qal kirîn dema ku pêk tê, bandora xwe bi çawa li ser xebatê we dike? Yanî ez bêjime te rast e hinekî tiştê ji wa tê pêşiya me digirin lê belê ew ya jî ev rastî wexta bîr û baweriya meriv xurt be ez bawer dikim tu kes nikare pêşiya meriv bigire merivê bi xet e yanî kurd min got ya kes nikare pêşiya kurda bigire plansaziyê me gelek hebûn ji ber ku te dî ev nexweşînek wisa çêbû li temamê cîhanê bi taybetî ji ber wê yanî xebatê me niha me daye sekinandin wisa hinekî hindik sekinî ne. Lê ez bawer im ne jê be, dîsa xebatê me, pîlansaziyê me, gelek projeyê me hene ji bo mala dengbêja Herêma Batmanê bi tevayî tavî dengbêjî. Gelek xebatê me hene, înşellah em ê xebatê xwe bimeşînin. Em carek di serkeftin dixwazin. Mamoste niha li gorî nêrîna min hinek jî wek şopandinê jî ez encama wê de jî dibêjim. Li Batmanê. Li vê hêlê de em bêjin Êlihê xwedîderketin baştir e. Em bêjin kesên mîna we wek dengbêj heman awayî hem dengbêjî distrên heman awayî vî xebatî jî bi ser hev de têne kom dike. Yani ev tiştek gelek pîroz e. Çunku gelek herêmê me îro em dibînin kî hinek dengbêj û xwe li hevdu zêde xwedê dernakevin an jî hinek dîtirek li benda hinek kesa dimînin ku heya wa bînin li cem hevdu. Hinek hem tu aliyê stran tu xwe dengbêjî dibêjî hem jî vê xebatê tu pêş têxîn. Li gorî me ev xebate gelek qedirbilind e. Em hêvî dikin ev xebatên me bi vî awayî berdewam bike. Heyla kinê heyla kinê heyla kinê way li min ê. Gelo dîna min got sing û berê me min kêvê delalê hanî bo batmanê min diya di Hesen kêvê ser dikana lêl firotinê. Heçî xortê ko ne zewicî bir min kar û barê xwe bikin yadê werê lo li girtinê. Kinê digo yadê rebenê kalekî bavê me ya emrê wî 140 sale ya bo lol veşartinê. Wele pîreka dayika min heye reqa reqa tevr û bêrane yadê lol ber mirinê. Wele dehe birayê min hene berê xwe dabûn qesra Hiseynê Qenco yadê lol ber xwendinê. Pêşeşa pismamê min gundane deyndar deynê xwe ji wa dixwazin. Xwe avîte dergê mala bavê min re benê yadê lol hîn kirinê. Lawikekî me evdalê Xwedê ev heft sal e min dil tê de çiqa şêx û mele welatê me avîte dergê mala bavê min re benê yadê lo min nadinê. Heyra bi dijmana xatirê Xwedê û pêxembera xatirê jinê hûnê min bidinê. Ax heyla kinê li min ê li min ê way li min ê way. Kinê digo yadê rebenê min got min dil ketê lo feyde nekir. Min ê got palekî Sofya tizbiyekî 101 li biyadê lo min peyde kir. Min ê berê xwe dabû Cizîra Bota Cemala Şêx Mihemed Qedrî yadê lo min tobe kir. Wele di salê min wir qediya sala sisiya min ê bêriya wî kavlê gundê mala lo bavê xwe kir. Wezê hatim ser kanîka gundê mala bavê xwe re binê min ê destmêj girto. Wele kar û barê lo cinetê xwe kir. Wele min dî kila min meşekî kubarî nazikî nazbendî û sab ser min da mêl û xwar bû dihatî. Heçî mihebetê derdê dilal xwe tu bira gazin û loma ji min nekin. Wele derdê dila zor e min ê xweş bîr kir lom silam nekir. Wele min ê çiftê zerve min kaş dilalî ke dilê xwe re vekir. Min ê ji torba sofî mirî di herêmê min zêde kir. Ax heyla kinê li min ê li min ê way li min ê Kinê digo ya de rebenê wezê nekinim ji wa kinê lo nederêjim. Ez ê bîna me tak rihanê divê geliyan û çavkaniya lo şax davêjim. Wela ez ê ji derdê lawkê xwe ji kezevê xwîna reş davêjim. Ax heyla kinê li min ê li min ê way li min ê Yanî wek dîtirek mamoste heger em ku hinek dîtirek xala dengbêjiyê bikin, hinek em bibêjin destpêkê bernama ku dema me hatî Êlihê jî hinek dilrehet em hatin. Me got dengbêjiyê me yên Êlihê pir in. Kesên ku em biçin were bername bikişînin. Taybetî jî em hatin bernama vê seferê jî Awazê Zêrî jî me tu kirî mêvan. Em dixwazî vê bêjî mamoste. Spas xweş. Niha hêla çanda kurdî de em bijîn dema em qala dengbêjiyê dikin, em bijîn kevneşopiyek, dîrokek bi gelek kevnar tê honandin di nava xwe de. Roja îro hinek jî wek dezavantaj, hinek rewşên ku ji ne destê min de jî hinek encamên ku derdikevin ortê, hinek ji bo xebatê me dibin asteng. Ema li hember vê jî carî xwedî derketin li gorî roja me îro nava civaka me de tu çawa dinirxînî? Mamoste wek te got rast e yanî. Hinekî ew zixt û zorê yanî em bêjin dewleta Tirkan gelek li ser Kurda hinekî bibê nebe hinek bandora xwe dide lê careka din ez bêjim yanî Kurd tu cara serî ji kesî re dananîne lê bêjim vê herêma Xerza xwedîderketina li dengbêjiyê û civak nasiya dengbêjiyê daha xurt e. Yanî gelek gudarvan hene. Nas bêjme te min got ew pendemîn yanî kovî kon de quz nîn bûna. Yanî li vê dirê dibirêne em vê dirê niha li ber vî gundî stran dibêjin. Ev der Tapiyê ye, herêma Reşkota ye. Dibînî ji gund gel tê dixwaze gudarî bike li dengbêjiyê. Ji ber ku bandora dengbêjiyê gelek ser gel heye. Yanî ji xwe dengbêjî gerek nake. Ez bêjim ji xwe gelê me jî gelek dizane. Zaningeha gelê Kurd e yanî dengbêjî dema tune be tiştek tune. Ji ber ku Kurd ticara tu malperekî wanî nivîsandinê tune bûye tenê dengbêjî yanî em bêjin antropolojiya mêjî de tim xwe îfade kirine û xwe zimanê xwe pêş de birine. Dengbêjî bingeha çandê ye ji xwe wek te got ya bi rastî û plansaziyê me gelek hene yanî niha vêga bijî li gunda me gelek proje çêkiribûn ku em gunde gund bigerin Em bernameyê şewbêrka çêkin ji wek berê ji bo ku daha bandora xwe bide ser ciwana ku ciwan gudarî bikin. Yanî me wînake amade kiribû ji ber ku ev nexweşîn derket ji ber wîna dengbêjê me jî tu zanî gelekî wîna ez bi xwe 50 salî me lê belê hevalê me gelekî wî yanî 65 in 70 ne wek apê Salih yanî rûmeteke me ji wî me de. Yanî wisa dengbêjê me ew kin lê belê ez karim vê jî bêjim dengbêjê Batmanê ticara Bi dijminan re naxebtin. Yanî em dixwazin dengbêjê Kurdistanê tev vîna li min gudar bikin. Ez Ozan Hadî dengbêjê Batmanê dora 20 kesî heye. Zaftirên jî ticara naçin bi qayyûma re naxebitin, bi kesî re naxebitin. Bi miletê xwe re ne, bi çanda xwe re ne, bi gelê xwe re ne. Hêlevanî lawna werine hêlê Hêlevanî hêlevanî kurna werine hêlê Me li ber çemê xerzadanî lawna werine hêlê Me li ber çemê xerzadanî kurna werine hêlê Çemê xerza bikevire lawna werine hêlê Çemê xerza bikevire kurna werine hêlê Nêçîrvana nêçîr rakir lawna werine hêlê Nêçîrvana xwe xelas kir kurna werine hêlê Hêlevanî hêlevanî lawna werine hêlê Hêlevanî hêlevanî kurna werine hêlê. Belê mamoste pekî te got li hêla êlihê em bêjîn aliyê dengbêjiyê de te got temaşevanek bi xurt heye. Kesên ku dişopînin kesimek xurt heye. Wekî dî nêva civana de îro rewş çawa ne? Hinek tu dikarî ji me ji me Ez dikarim vê bêjim yanî vê herêma me yanî tu gava mesela vêga em dakevne gund em stran bêjin ez bawer dikim ew ê ku werine civakê li dengbêjiyê gudarî dikin ji ciwana bigire hetanî însanê normal emrê wan a ka dora 70 80 yanî tu wexta stran bêjî tu di kura stranê de şaş bêjî dizanin. Ji ber ku dengbêjiyê nas kirine. Yanî ev herêma Xerza gudarvanê dengbêjiyê çanda xwe ye. Yanî ev hînakê rastiyeka vê herêmê ye. Yanî ev herêm gelek ji dengbêjiyê hez dike, bi taybetî jî ji dengbêjiyê yanî pir hez dike. Lê ez bi xwe stranbêj im. Ez ne dengbêj bûm, lê ji ber ku bavê min dengbêj bû, car min lê gudarî dikir. Yanî wisanek bandora wî jî daye ser min, bi rastî çend stranên wî jî min digotin. Lê wisa min jî stran got çend stranên min jî hene dibêjim zaten. Aslında ew tiştek baş e, dibêjim tiştek hinek zêdeyî ye jî mamoste. Yanî hem roj stran bizanê hem dengbêj dengbêjî bijê bistrê. Çi ku îro em bêjin hunermendên me yên Kurda rastî jî em bêjin her çiqas aliyê muzîka Kurdî de hinek baldariya we hebe jî lê tu fetkê aliyê dengbêjî de pêwîstiya ku em bijî qedra ku divê bidiyê zêde nadiyê. Yanî çima? Çunku hinek jî li gor rewşa îro hinek gor rojane hinek xebat derdikevin pêş. Xebatên rojane jî heta astekê hinek miro rêve dibin. Ama nîvê rê de miro têle. Ca ji bona wê jî heger ku stranbêjên me yên îro yê stranên kurdî distrên heman awayî çanda dengbêjî jî hîn baştir nûjentir Li gor rewşa îro bi awayek xweştir bikar bi bistrê, yanî hem em bêjî hêla civakî hem hêla dîrokî de jî ew ê hişmendiyek xweştir ava bikin. Li ber wê ez dibêjim ew avantajek e ji bo te. Belê rast e. Niha çiqa hunermendê kurd. Baş meriv bala xwe bidê hunermendê ku pêş ketine hinekî di hila populîzmê de jî hinekî tunasta bilind. Yanî gel tev wan nas dike. Gelekê wan jî niha baş li bingeha çandê birêne stranê wan tev ji dengbêjiyê tên. Yanî wexta dengbêjî tune be min bi xwe ez zanim min muzîkjenî kir 28 sal. Dengbêjî wexta tune be di bingeha stranbêj de tune be ew stranbêj jî pêş nakeve. Ji ber ku bingeha çandê dengbêjî ye. Yanî ev ya rastîk ye yanî. Ji ber wê nake de ew stranbêjê ku wexta dengbêjiyê jî pêş kebe û wexta ku dengbêjî stranbêj e daha wê karê xwe baş bike. Fermanê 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 ji hemû fermanayê rakirên fermana şet û xerme Xelîla Balo Teterê Batkî Remezanê Hongê Eliyê Ûnês Evdirehmanê ji hemû fermana rakirin fermana serê qewmê çiyane dayê û lêlê dayê fermanê de Cemîl Efendiyê li hezor nişiye mêrik reysê Tirkane tê li ser têlê dabû mîrat û xopanayê weqerane Esker girane bi distê zar û zêçê mala Eliyê Ûnis girtin anîne Xedîrê xistina xurê şêxane Ku dibû esir, dibû zare bara wan ji destê telesê cindirmane û lêlê dayê fermane. Ez son dixwim hinek ji vî qewmê çiyê nedîne neîmane. Ji bona çend qirûş pere bûne cehş û qirûcî li pey birayê xwe derketin serê dax û çiyane. Ji bona menfîetê bûne kûçkê tirkane û lêlê dayê fermane de Cemîl Efendî li hezor rûniştiye mêrik reysê tirkane tê li ser têlê van dikirê xopana qerane esker girane gazî dike Remezanê Hongê Elî û nê Sevdirehmane dibê lawirin qebûl kin qanûn û nîzamê van tirkane. Ege we qebûl nekin qanûn û nîzamê van Tirkan e, ez ê we par mal bikim berê we mala dolê welatê teraqiyan e. Min dît teterê badikî bi sêdengayê gazî dikir Eliyê û nê Sevdirehman e. Digot bavê bavê min hûn ê qebûl nekin qanûn û nîzamê wan Tirkan e. Hûn ê bikujin wan sebavê yûzbaşiya û wan telesê cindirman e. Hûn ê tiving û potînê wan hildin bînin şikefta Kermelêx. Têra mehkûmê heft salan e. Hûn ê hildin heyfa bûk û zavê heyfa Mihyedîn û Rindîxan e û Mamosta wek dê em hinek werin ser te bisekinin. Em bibêjin hêla dengbêjiyê de wek Ozan Hadî an jî em bibêjin piçûkaya xwe bi bandorbûyînek çawa li ser te çêbû te dengbêjî got te behsa bavê xwe kir ez şaş bim. Ev ji malbatî tê hinek ev çand. Rast e, bavê min navê wî Yûsif çûye ser dilovaniya xwe par bi 104 saliya xwe çû ser dilovaniya xwe. Hevalên me jî çandê jî hatine taziyê fatiha xwendin. Bavê min hem stranê daweta din digot, ew stranê berê diçû bi deheroja nedihate mal. Stran digot tê bîra min jî çû nedihate mal. Dengê wî jî pir bilind bû. Dengê wî xweş bû yanî dengê me wekayê bavê min. Dengê te jî bilind e mamoste. Na wele. Ne mimkun e zenekî rahat im jî bi rastî. Û ewî bandora xwe da ser min ya bi rastî jî yanî ez dikarim vê jî bêjim yanî Ji ber ku li gunda min jiyan kiriye, li gunda mezin bûme, li bajara mezin nebûm. Li metrepola dawî ez çûme Antalya wek metrepola min karê hunerê dikir. Lê ez li ji ber gunda yanî ez mezin bûm heta bûme 20 salî ji ber wê dengbêjî li ba min got ya herêma Xerza yanî ew gundê ku dengbêjî tê de tune bûha Civaka wî gundî nexweş bû êvarê. Divê dengbêjî hebe ku em tev li hev û dinê hinek çîroka digotin, hinek kilam digotin, her kesek tiştekî digot. Yanî em dixwazin dîsa eyn bibe weka berê. Yanî înşallah ji wê Peki mamoste niha malbatê de ji xencî te kesên ku dengbêjî dibêjin heye? Birakî min dibêje hinekî wisa di hêla tenduristiya wî baş nîne. Stranekî min heye û yanî gelekî wî ewî gotiye naverokayî tije kiriye li ser şehîdan em dibêjin. Zaten dengbêjî jî ez vê dikarim bêjim yanî tedî mêrxasiyan kurdan û ji ber ku tiştê ku kurdan kiriye bi dengbêjî hûn va nabe. Yanî ez dikarim bêjim gelek bandora mesela hevalên me çekdarî ku şer dikirin. Niha strana ku ez ê bêjim hevalên me ez dikarim bêjim belkî. Yanî kîlometrekî ji me dûr nîne şehîd ket. Min li ser wî jî strane gotiye hevalê Rêzan. Lê hevalê me hevalê hevala Hêlîn birayê min li ser strango jî li ba me şehîd ketiye û strana min jî ez bawer dikim di zîvira zaten di televîzyonê de. Yanî gelek wisa dîsa demekî her tişt diçe dîsa ser dengbêjiyê disekine. Tu dikarî mêrxasiya Kurda, tu dikarî her tiştê Kurda tu dikarî di dengbêjiyê de bînî ziman. Ji ber wê bandora wî nake gelekî dîsa da ser. Mamoste em ji bo xebatên te carek dî serkeftin dixwazin. Em gelek kêfxweş bûn îro tu bî mêvanê awazên zêrîn. Gelek spas. Em hêvî dikin xwek te xwelîderketina vê çandê hîn baştir, hîn zêdetir û pêl bi pêl derbasî her kesî bibe. Carek dî jî em gelek spas dikin. Sağ ol, gelek spas. Belê temaşevanên hêja li Êlihê li ser ekranê we em hatin dawiya bernameya xwe ya Awazên Zêrîn. Heya hefteyek dî bimînin di nava xweşiyê de. Lêlê dayê min got şervana tu ji Godernê ji aliyê Xerzayê. Heyla dayê min got şervana tu ji Godernê ji aliyê Xerzayê. Heyla dayê min got berê xwe dana kûrana bi şêriyê dimeşiyayê. Hevalê rêza min got li gundê Mihemed Kalo bûye mêvayê. Heyla dayê li gundê Hethend Mihemed ka bûye mêvayên. Heval rêzan tu birayê, heval rêzan tu hêjayê, heval rêzan wa tu birayê. Tu şîrînê ber dilê dayika wa wa xwe samyayê. Lêlê dayê min got heval hat ji Gozesê jêla çiyayê. Heyla dayê heval hat ji Gondernê jêla çiyayê. Heyla dayê berê xwe dana kûrana bi şêriyê dimeşiyayên. Bi sara sibê re hevalê Reza li gundê Hethetkê heyla dayê Lo bûye mêvan. Heyla dayê li gundê Hethetkê bûye mêvan. Heyla kulê tê bi kulbî bikevî derê mala xayîna van bêbextayên. Wele çawa xeberê dane min got tabûra bi şêriyê Batmanê. Heyla dayê min got dewleta Romê Wela bi taq û topê xwe va bi ser hevalê Rêza va hilweşiyayên. Heval Rêza tu birayî, heval Rêza tu hêjayî. Tu şîrînê ber dilê dayika wa xwe samyayî. Çûme pêşiya wan çêvana min ê guhom guhom xwe dike. Ez ê çûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê êlê berê. Destige min e gî çêbirad û mexsedê.